الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Axini, o yille katay. Noxodon xullaxu diina ŋa, aw gelli annabi ɲimmo n kille ɲa yi. Bawo noxodon xullaxu ni manne soninko, xo soninko, soninkan xanne, noxodon xullaxu nan kebe na seren toŋo fi seren ŋa, ke ɲa toxoni noxodon xullaxu. Taban ke aw gelli annabi ɲimmo n kille ŋa. Allahu tabaraka wa taala a da Nabillahi Nuha alayhi salam, a da xisa Qur'ana ŋa Suratul A'raf. Nabillahi Nuha ti soron da ŋa: أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. Allah xay faran na ko ke ba ga ni n xay te na kiɲan hay na noxodon xullaxu hada. Ken palle Nabillahi Hud alayhi salam, a xa ti soron da ŋa: أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. Nke na Allah xay faran na ko ke na kiɲan hay, wa nke hada ŋa noxodon xulle kebe dunte ŋa xunte. Idan noxodon xullaxu ni ya na seren toŋo fi seren ŋa. Annabi ɲimmo n kille ɲa. O ga da hadisa be joppata fana, ken ni Jarir bin Abdillah radiyallahu anhu, hadisa ŋa muttafaqun alayhi, Sahih Bukhari do Sahih Muslim. Nanti: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم, i da fare xoban lemmaxu, على إقام الصلاة. Nanti wa sallen sigini. Xoban lemmaxu ni mane, walla layidu lemmaxu ni, xoban lemmaxu ni na layidu ŋu sere na a xanne kina. Ko Allahu tabaraka wa taala ken kono na Qur'ana sora birambe, yemmu ku beni ga ti fare xoban lemmaxu. Awre yani na layidu xanne kina ŋa nanti nta ke ɲaana, walla xa na layidu xanne kina ŋa nanti ŋa ke ɲaana. Walla xa na layidu xanne kina ŋa nanti o su kini da mbatte. Yani, layidu xanne ɲaani an ga kini seren ŋa. A ti da layidu ŋa faren na ŋa, i da faren xoban lemmaxu على إقام الصلاة nanti wa sallen sigini. I da faren xoban lemmaxu إيتاء الزكاة nanti wa jakkan bagandini. I da faren xoban lemmaxu والنصح لكل مسلم nanti wundu kudun kulla ku ɲaana, silami ni susu ko mantenna. Silami wo silami i ga na ŋor fo bure ɲagami mi ga di, wundu kudun kulla ku ɲaaganda. Walla xa silami wo silami kebe gi maxa i ga ti fo sere ɲagani mi xa ŋa toŋa. Ke ya toxoni, wundu kudun kulla ku. Noxodon xullaxu ŋa, aw gelli dinan tonten. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, ku si toxo ɲaani noxodon xullaxu. An ga da seren ŋori fo bure ŋa, an na gongo nan tana ke wara, an na noxodon xullaxu ɲaŋa da. An ga da fo seren ŋori, na seren xanun kattay, a toxo ɲaani noxodon xullaxu, an na noxodon xullaxu ɲaŋa da. Idan, na noxodon xullaxu ɲa, silaminin damman su da ŋa, a ɲaana, an ni kaba bakka fi bure ŋa, an ni ɲamari katti fi seren. Noxodon xullaxu, xo soninko, wa kono moxo be, a ni ya na seren toŋo fi seren. Amma an ga na ɲa n ga da fo be ko seren da ŋa fo bure ɲagani. O nta ken xili nanti noxodon xullaxu, a noxon na xura, ken ni a noxon xullen ni, walla noxodon xullaxu, a ni ya na fo sere ɲaŋi seren da ŋa, i na ti fulane, a noxon xullen ɲaani. Walla xa ken ni noxodon xullaxu, ŋa konan da ŋa, awre ni ken ni toŋon digame ɲa, digal seren ŋa konan da. وغير ذلك، بالعكس، a ga na ɲa ken ŋa su, a lanti ɲa, o ti na da ŋa noxodon xullaxu. Ken bire ga ta, o tini ken na ŋa jambe, an da fo bure ɲa ko seren da, walla an da wara killi bure. Ken toxo noxodon xullaxu. Allahu tabaraka wa taala ga no famundo diina ŋa, ya Rabbi, Allah ga nta o jaadu to diina ŋa. Idan keni hadisa de pinne, n tuwaxun xempa ŋa, n ga da kebe kitana, a kon xadan. Allah ga no famundo diina ŋa. وصلى الله وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.